Y ahora te voy a echar a ti, Rodri. Y a ti, Pauli. Un poquito más a mí porque yo no me echo tanto como ustedes. Bueno, pues. Ya seguimos. ¿Por qué lo cambias? Ahora vamos a continuar echando el acción líquido. Acción con protección. Buena rima. Ah, no, como la de... ¡Ay, sí es cierto! Y vamos, Háganlo famoso. Pasen la voz. Acción con protección. acción con protección. ¡No! Ella es mi madre, que acaba de interrumpir el video. Vamos a echar una porción así más o menos de slime porque vamos a verlo. Parece un moco con... no sé. Un poco más para mí. Yo un poco más para mí. Y lo vamos a empezar a revolver. Así como vieron, es poquito. Así Y que vamos, hay que hacerlo y como más. ven, hay que ir echando más. Pueden usar colorantes, pero nosotros no vamos a usar porque esto ya trae colorante. Y aparte no tenemos. Se va a hacer verde cuando ya esté completo. Niña, estás tirando todo. A mí también. Y vamos a ir echando poco a poco hasta que obtengamos lo ideal. Y seguimos así echando más. Tienes que revolverlo bien. Bueno, como que el mío le falta ya un poquito más de acción para terminar. Uy, Sí, y así tiene que quedar. ¡Rodrigo! ¡Ya le salió a él! No, nada, sigue revolviendo. Es que creo que me excedí con él y le salió mucho. Pues hay que echarle más. Pau, es que tú casi no le echas, Pau. ¡Ya! Oigan. Ahí tiene que quedar. No es cierto. Así nos tiene que quedar. Es un poco más espeso, pero por eso vamos a echarle un poquito más de maicena. ¡Oh, qué pegajoso! No, así no tiene que quedar. Parece jabón desabrido. Hay que probar. Miren. No lo hagan en casa. A ver. Ay, sí, por eso lo estamos haciendo, Papi. Y voy a echar un poquito más de esto porque a mí como que todavía se me pega un poquito. Y no se tiene que pegar a las manos. Y es increíble porque estamos haciéndolo sin bórax, ni pegamento, ni almidón líquido. Esta receta nosotras no lo inventamos. Ajá, no la inventamos nosotras esta receta, pero se las queríamos compartir porque en varios videos así de YouTube la pasan y todavía se me sigue pegando un poquito, pero con echándole más, Soy yo, ya me salió. no. ¿No? Tienes que echarle, ya no se te Sí, tiene, sí. no se tiene que pegar a las manos. Y se tiene que hacer muy pegajoso, ¿verdad? No. Algo así tiene que quedar. ¿Lo vieron? Miren chicos, cómo tiene que quedar. Miren. ¡Eso es slime! ¡Se nos salió! Es que algunos Estoy no tan suben. mal. Más de eso te falta a ti. ¿Qué? Algunos suben y pues no sirve. Y pues nosotros como ven, Eso no no estamos se- haciendo en oye, vivo, no eso- estamos haciendo ninguna pausa. eso no O sea, se no en ve. vivo. No tiene que estar pegajoso, le tienes que echar más. Ay, La pues harina. el también es pegajoso a veces. Sí, pero ¿cómo vas a subir un video con que se te suba a las manos? A ver, te echo más. Ay, pero no todo. Miren cuánto me echo. No sé, A mí nunca me va a salir. niña, tú estás tirando mucho. A ver, préstame acá. Ay, mira el mío. ¿Qué le No pasó? saben revolver ustedes. Si ven que está muy aguado, le siguen echando maicena. ¿Y esto? Mira qué le pasa al mío. Ahorita le echo. ¿Cómo se llama? Bibi, ella es Bibi, mi perra. Ella es Bibi. Mi perrita. No, ella es bien bonita. Es Bibi. Y su ropita. Mira, traigo Ay, es el un mío. amor.
¿Qué le falta al tuyo? Duro está. A ver. No, amásalo, agárralo con las manos. Amasa. Esto no es tóxico, déjenme decirles que no es tóxico, pero sí, mejor que no lo usen niños menores de 3 años. Paui, el tuyo todavía no está súper aguado. ¿Quién sabe qué tanto le hiciste? Creo que le echaste demasiado detergente. Eso sí es vida. No es vida porque yo te lo estoy diciendo. ¿Ven? Esto Paui lo tenía que hacer. Ella acordó que lo iba a hacer y ven, no lo está haciendo. Está comiendo sabritas. Muy bien, Paui, pues creo que el tuyo ya está. Nada más échale un poquito más de harina. No, A ver, todavía no está. mira el mío. A ver, tócalo. Mira el mío. Mira el mío. Mira. Sí, ya lo vi. No me interesa. ¿Quién sabe qué le pasa al de Paui? No se hace. Está bien aguado. A ver, tú ya síguele haciendo a Paui. Hijo. No, es asqueroso, es de hecho sintético. Bueno, pues yo voy a seguir. Lo que sí es que no lo dejen en... No. Lo que sí es que no lo dejen en un lugar, por ejemplo acá, y que se quede ahí porque se seca. Por ejemplo, ahorita el mío ya se me secó, pero porque no lo estoy amasando. Y miren, esto sí es slime, porque algunos le tienes que hacer así para que se hagan. No, este solito se hace, miren. Bueno, Es por la no. cocción de la maicena. Y ahorita vamos a ver. Eso ya no sé. Bueno, sí. Es que el slime de hecho Bien, es bien, algo bien. aguado. Según yo, la plastilina es slime, ¿no? ¿Hay el mío? ¿No? No, Ah, porque el slime se tiene que hacer así. Ah, bueno, Ay, pero mira, como tú mío. dices que hay unos slimes que Están que muy los aguados. haces así Ay, y que mira, tienes mío. que hacerlo así y no solito se va bajando. Pero y eso porque no es lo hacen slime. bien entonces. Ah, Ah. A ver, Rodri, el tuyo ya no está sirviendo aquí, ¿eh? Ah, no, sí. Sí sirve. Amásalo. Deja de amasar. no sé de espaldas. Ay, qué mala eres. Y eso que es su hermana, ¿eh? El mío me salió, ¿verdad? Sí, ya te salió. Rodri, ¿quieres arrocito? Sí. ¿O platanito o solito? Rodri, come un montón. No Arroz. para de comer. Come 6 tacos Arroz al con día. platanito. Sí. El resto es platanito, ¿ya vieron? A ver, tú, niña. No, yo no. Yo lo voy a hacer con esto. Entonces, ¿me lo regalas? Sí, Vale. te lo regalo. Vale, porque el tuyo está muy raro, muy feo. No sé No, no. Y la de Rodri también. No. No, este es tuyo. Sí. ¿Te lo vas a llevar a la casa? ¿Cómo vas a saber? ¿Qué? Si me lo llevo en la casa. No te lo vas a llevar a la casa. ¿No? Entonces, pues, No. Entonces es mío. ¿Es mío entonces? Pues amásalo entonces. ¿Qué? Eso, ajá, con las manos. No pasa nada. Solamente vas a sentir muy viscoso, pero eso es lo rico del slime, que se ¿Y siente no importa viscoso. porque después le vamos a lavar las manos? Pues sí. Ah. Pero como ahorita le agarramos mucha de eso. Miren qué fascinante es esto. ¿Quieres arroz con plátano? sí. Me lo estás quedando. Miren esta preciosura. Lo tienen que probar en serio en su casa. Lo tienen que probar en serio. Miren. Muy en seriamente. Miren, el de él todavía como que no está bien, pero sí. ¿A ti está. te salió, Pau? Miren. Sí, pero me lo regaló porque no sí, le sí, me gustó. salió. ¡Ah, me salió! Me siento Y contenta. esto es lo padre que sale. Que hay videos que no salen. Ya denunciado ya. Como ven, me hicieron un corte y por eso me bajaron el pelo. El fleco me lo bajaron. Sí, igual. Ella, la Cami se siente la Gaby. Me siento Gaby Tips. No sé quién es, pero me siento Gaby Tips. Ok, no. Se siente Yuya. ¡Hola, vaporazo! No, mamá, A no ver, soy. invita a Yuya. A ver, voy a invitar a Yuya, ¿eh? Y a lo mejor vas a lograrlo, vas a hacer tu video viral. La niña que Y miren cómo me está Las quedando. niñas, somos pauicas. Miren cómo me está quedando. Fabrican. Miren. Entonces, en mi caso sería